Человек, старшиня Белорусской ассоциации студентов Польши Илона Карпюк. Я уважаю мою великий хонор, потому что приехал только тут с вами разом с упорно гулять на концерте, а тут копцы запросили на сцену сказать пару слов. Тому я сразу скажу, что с великой приемностью буду заказывать каждый гурт, который сегодня выступит перед вами. И сразу всех запрошаю под сцену, потому что там сзаду ничего амаль не видно, а на полу не будет слышно. Найлепше быть туда спереду с нами разом. В уголе цікавий склад состав гуртов сьогодні перед нами, тому що чотири гурти, які мені особливо асоціюються ще з басовища. Чому буду розказувати по черзі, коли гурти будуть виходити на сцену? Перший перед вами виступить гурт «Стяг» з Пружанов, який, як добре пам'ятаю, так само удільничав у відборі на фестивалі басовища. Ні, в якому часі, так. Тому спочатку зустрікайте гурт «Стяг» з Пружанов, я не перед вами. Гуляйте з ними, допомагайте їм. «Стяг» Пружани! Убить!
Тут на сцене, напевно,
nasz szanowny wokalista Marsz ten skoczek i rozkreslu dla was tam dopiero, no. Ale zdorawa, nie? I cieper będzie zdorawa znowu, bo ja mam tu fajnego siabra przy sobie. Co to takie? Fajny zwieryk. Loś, tak ładna, ta loś. Temu będzie zdorawa, bo będę przed wami zdorawia losi. Ta, przy dobrym koncercie nie można zabrać to tak samo hurta z Niemską. I do was przyjechał taki jeden hurt. Давайте зустрінем гэты гурт бурными аплодисментами. Чи нехто ведає, що це за гурт, а почав того, що це гурт зв'язаний з лошьми? Давайте! Здорові я лоші! Браво, хлопці! Здорові я лоші! Так є, тут хлопці з першого разу закричать. IQ 48, здоровый Аноси! IQ 48! Начальник отдела по идеологической работе райисполкома Курилович Геннадий Николаевич. Так само директор Орбита ТВ Домино Николай Иванович. И зампредседателя райисполкома Евгений Яковлевич Тарасюк. Ось усім гэтым людям великий дякую и давайте еще раз потримаем гэтых зорок белорусского року. IQ 48! Я еще калі маю хвилечку, припомню, что так само гэта гурт, які пару разов выступал на нашем фестивалі у Польщі, на фестивалі Басовища, так само перемагал фестиваль Басовища, тому яны асабліва мне вельмі близькі увогуле. I powierzcie mnie, kto nie był na koncercie w tym chodzie Basowicza, niechaj żałuje po prostu, bo to był fenomenalny koncert. I temu chłopcy na pewno tak samo fenomenalnie zagrali przed wami. Tak że zostrakajcie! I pamiętajcie dla was, gdzie wasze ruki? Dawaj, ruki w niebo, wow, kolki nas tu jest! Dawajcie zaraz, kochać starszych, kto jak może. Krzysztof Funk, jeszcze nikogo nie zjedli w могилу. Oj, przywitanie mnie tokom dzbanula trochana. Починаем наше урочистое святкование Дня Жигара Берузы. Ура! Представляю коллектив вокально-инструментального ансамбля IQ-48. Ой, нечто током бьется, я ж так не смогу, из меня забьете. Поцеловаться, пролетит, зараз отключить весь ток. Заслуженный артист Республики Беларусь Александр не Лукашенко Раковец. Заслуженный керовник, мастацкий керовник кружка саксофонистов Слуцкого палацу пионеров школьников Денис Риенко. Былый бас-гитарист гурта Deep Purple, який нам згодился допомогши Костя Колесников. Током бьет. Ведомый телезорка Антонио Фагундас. Ну и я, автор всех текстов и музыки гурта Корни. За это я слышу уже шестый раз, я в интернет. Для вас почтовая скрыта, статисты на листов. За сегодня терпение один не пришел. Пиши художник, хоть пять и гатит. А нет, не подряд, только один, а ничего не мало. Залазил в дарман,